guys, di part 1 kan aku bilang kalian suka timnas gak? Oke guys, maaf ya, itu sepupuku tuh, yang itu tuh guys, tuh. Dan kakakku suka sekali, dan dia punya ininya guys. Oh my god, dia suka Rafael Struik. Sumpah nih anak. Ditaruhnya di sini. Jadi SMR. Aduh. Siap komennya yang suka SMR. Yang gak suka like and subscribe. Maaf ya. Nih guys.